My people, e don set o. Kasala don burst for inside Ogberaka industry. Guys, there is fire on the mountain. Na now Yul Edochie know say day don break, abi? Na now Yul Edochie know say truly the world was not joking when they told him that Judy Austin is actually his problem. Na now Yul Edochie just realize say omo, he is backward. Na now he realize say, ah, people don do pass am for life since when Judy Austin came into his life. Guys, according to report and rumor, allegedly, they say Yul Edochie don start to dey put blame on Judy Austin, saying that she didn't tell him she was married to Mr. Obasi. According to Yul Edochie, from wetin we dey hear now from the right source, I mean from a reliable source, say Yul Edochie talk say Judy Austin told him that Mr. Obasi did not marry her, that Mr. Obasi did not do the Umunna rite, that Mr. Obasi did not pay her bride price, that Mr. Obasi got her pregnant when she was barely 18 years old. Because of the anger, like how her parents dey disappointed, say, ah, you go carry belle out of wedlock. So na dey drive her follow Mr. Obasi Emmanuel. Say she never loved Mr. Obasi. It was just a mistake, but based on say she was young and naive, that was why she went to Mr. Obasi's home. So opportunity now, na e don come for her. God don finally send her her dream man. God don send her her soulmate in Yul Edochie. That was how Judy Austin enter Yul Edochie life. Now, like I said, it has been reported that allegedly, Yul don dey blame Judy Austin for all his misfortune, for all the calamity that befall him. Yul don dey blame Judy Austin, say Judy no tell am that she was once married to Mr. Obasi Emmanuel, Judy Austin ex-husband, wey come out few days ago, come tell us the genesis to revelation of Judy Austin's wickedness and evil. How Judy Austin ran away with Yul Edochie while she was still under his umbrella. How Judy Austin and Yul Edochie deceived him for years. Judy was even taking Yul Edochie to her family house. Woman wey still marry, wey dem never return bride price, and the family, Mr. and Mrs. Moghalu, accepted Yul Edochie. How Judy Austin and Yul Edochie took his two kids away from him for more than 10 years. He haven't seen nor spoke with his kids. My people, Mr. Obasi spilt a lot of things on that live video few days ago wey e don cause big commotion. E don stir a lot of controversies for the internet space. Na now Yul Edochie eye come dey clear small small say, ah, so Judy lied to me. So Mr. Obasi was actually married to Judy. He paid her bride price. The papa and mama, Mr. Moghalu and Mrs. Evelyn Moghalu, they collected the bride price from Mr. Obasi Emmanuel and they never told him for once. They even accepted the in-laws, like the in-laws, Yul Edochie, his family members from the Nteje family, that he went to borrow from Onitsha down to Umuoji, Judy Austin's family compound. They even accepted them as their in-law, knowing fully well that Yul Edochie has a father. He has parents, he has a mother, he has brothers and sisters, but yet they did not ask the whereabouts of Yul Edochie's immediate family. They accepted the hired kinsmen from Onitsha as their in-laws. So these people knew what they were doing from the onset. My people, no be small thing o. Guys, I say there is fire on the mountain. Yul don dey blame Judy. Una see all these posts from pillar to post wey Judy Austin dey use Yul Edochie social media platform take do. Yul know nothing about it. Na Judy Austin handwork. I repeat, na Judy Austin handwork. Na Judy dey write all those nonsense wey she dey post, say people dey kpai on top their happiness and their progress. I no see any progress from Judy Austin. Not even one film wey e hit cinema or wey e enter Prime, Amazon Prime, or wey e even dey Netflix. I no see any endorsement deal wey Judy Austin don sign since she dey follow Yul. I no see any flights wey Judy Austin enter, international flight wey she take comot from Nigeria, enter obodo oyibo, enter America, Canada, Asia country, Dubai, Europe. I never see any one o. I no see wetin Judy Austin see wey she dey say people go hug transformer for their sake, because their happiness and progress go kpai a lot of people. Even today, they begin let us know say they get spiritual forces wey dey stand with them. My people, Yul don dey regret o. E don dey blame Judy Austin by fire by force, say Judy really come kpai im life. Judy come spoil everything that he worked hard for. This name, the reputation that he has made for years, Judy just came from nowhere to spoil it. All this suffering and smiling wey Judy dey do with Yul for social media, dey smile, dey dance like say something dey. My people, don't believe everything you see on social media. Behind all this smile, inside their heart and their house na gbas gbos, because they say Yul Edochie really is not finding it funny at all. He's really blaming Judy Austin because this time around, he see the way Mr. Obasi Emmanuel take come out. He know say this man cannot be lying. This man actually paid Judy Austin bride price. So na alu, abomination na im and Judy Austin commit. And guys, una know wetin that one mean. Yul Edochie, where e dey go, eh? Na only God go save this man o. Because when a man thinks that he's the only wise man in the community, then he should be ready to dance the gedegede dance with the gods. Yul Edochie, you can't be wise more than your father now. Your father is the lion of Africa, one of the African men full with wisdom. Yes, your papa get wisdom, eh? No be today we know. So as your papa tell you say this thing wey you dey do so, or this part wey you dey dance to, e no go favour you. You suppose know say yes, this one wey my papa advise me so, na the path wey I go take. See wetin Judy Austin come turn you into. Once upon a time, a well-respected father and husband. Once upon a time, the pride of Nollywood, the pride of Africa, wey people take dey do shakara. Unfortunately, Judy Austin don turn you to caricature. When children wey still dey wear pant for junction, keypad warriors go just dey type nonsense on top your picture. Chai, the downfall of a man. My people, I don't know what men actually want o. Some men, I don't just know what they actually want. Imagine Yul Edochie leaving a diamond for a stone, leaving a well brought up woman, a submissive and virtuous woman like May Edochie for Judy. Ah, the desperado. Woman wey don marry three husband. Anyway, guys, like I said, the rumor don dey circulate for social media. Say Yul dey regret, like e don dey blame Judy. Say Judy Austin no tell am right from the onset say Mr. Obasi pay her bride price, like Judy deceived him, but he doesn't really know how to go about it. Yul dey shame. Say after all the whole gedegede wey dem dance for social media, after I don't care, I don't care o, after all the noise wey dem don make, now e go come be like say e dey go back to e vomit, like e go come be like say e wan dump Judy Austin. The thing, eh, Yul dey think am no be small, and he's really regretting. They say Yul dey regret, Yul dey bite finger, dey shake im head, dey soliloquize. Only one go just sit down, just dey meditate, dey talk. Come be like say e wan dey enter stage 2 of the pre pre. Ah, God. Men go through a lot of things too. Ah, men, learn from Yul Edochie mistake o. No make this kind of irreversible mistake wey go be say you go just dey think say, abi make I kpai, because this life sef get how e be. The shame and disgrace go come too much. Guys, please learn from Yul Edochie's mistake. My people, no be small thing o. Yul is really, really regretting, like, how he left a virtuous woman like May Edochie for Judy, who lied and deceived him into this marriage. Chai! This na Bazzy News. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell. God bless you guys, and I will see you all on my next upload. Thank God for Mr. Obasi. Yes, thank God say May Nation platform, they give that man space, like dem give am opportunity to pour out wetin dey e heart. When e come take expose Judy Austin now, when everybody come take know say, ah, truly, Judy no be wetin we even think say she be. She is not even 1% of what we online in-laws thought she is. Like, she's even more. Because wetin Mr. Obasi use im mouth take talk, ah, God. Anyway, justice for Yul Edochie o. Make una fight justice for Yul Edochie because the man don dey cry o, don dey regret, eh? Ah, God, this is painful.